angin kencang menghajar wilayah Gandrung-Mangu, Cilacap, sejumlah bangunan di kawasan alun-alun Kecamatan Porak-Poranda pada Rabu 23 Maret 2022 sekitar pukul 15.15 WIB. Pada saat kejadian, wilayah tersebut juga sedang diguyur hujan lebat disertai petir. Salah satu warga sekitar tempat kejadian, Muhammad Cahyatul mengatakan, dia menyaksikan embusan angin yang sangat kencang dari arah barat menuju ke timur atau di sekitar alun-alun Kecamatan Gandrung-Mangu. Saat hujan tadi ada angin kencang menghantam atap bangunan sama baliho juga roboh, katanya, pada Rabu 23 Maret 2022. Pria yang akrab disapa Yayat ini menceritakan, embusan angin kencang itu langsung menghajar bangunan di sekitar alun-alun yang terdiri dari lapak pedagang semi permanen dan pertokoan. Bahkan sejumlah lapak pedagang pun ambruk dan bagian atap pertokoan porak-poranda akibat kejadian tersebut. Ya untung bayar apa-apa, ya ada wong Jawa nggak untung bayar, gede dotok, apa-apa. Tidak ada korban jiwa, untung mau gede dotok, derek pada rubuh guys. Ternyata hujan badai pada tumbang. Ada pelang kampus tinggi Komputama, terus pelang ini juga rubuh. Warung-warung yang ada di alun-alun tak luput semua ya, ada yang rubuh. Ini kondisi Gandrung guys, kondisi saat ini. Guys, orang anak sing senang apa-apa Bang Mas? Ya paling pada kejedot. Pada kejedot ya? Untung kejedot ya? Iya. Ya untung. Iya tinggi untung ya. Ya wis neteran untung bayar apa-apa kabeh. Ya untung bayar apa-apa. Ya ada wong Jawa nggak untung bayar kejedot ora apa-apa. Tidak ada korban jiwa, untung mau kejedot derek pada.